Ya yebirebigani otuko ya chaka noroboti rogo ichana ase amayanda abendente koene kigwa ase kinyoro kia nyabugi kegotoka imeye wodi ya Kegogi maiga y'umusacha w'emyaka ya igatwa goitamuka mu muromo abo n'abana baye babiri musacho yo ase rietaria ye Alex Ayata nigabete kaguchia bichuko magega yo gukora igekorekyo asikorendo botuko bogokiera rero abakagwikira nasi getaseni ky'abanyanyimbo gya Rioma chingaki aganyetego ikigwa bosi wikegambiro asamba macho yoboiti marikito Epolinari Sakama norobotiro abana kenyoro banyabuogi imeye wodi ya Kegogi ni gobale no moichano maiga yo musacha w'emyaka 25 goitamuka mu muromo abo Edina Morabu w'emyaka 25 amona abana bae babere oyo mu w'emyaka 5 oyonde ebere asa Marieta Julius yondie kibosire njene jilani oyo mwana nereriere nsali akere kise kegekorekanete narengo konyana chire gasiane kemambi ngacha gwakirwe simi chinsaiga ngoteunga mangana asalikirega iga makongo ngochikominyoka ngonyora bante baichiraiga kanyora nga kweli omonyene muchi na baitire na bana bae babere na mugako etarengo konyora osokire nere kwerigeri bone kabanga no gukumyoka nane oyo bono oyo nyagoitwa mukamu murawa wendu yae bona abane chindugu noyo mukamu roma abo twimoka kuruga twanda bake station Rioma abo twasudia twamanyorano ali mimi ni jirani hapa lakini hiyo shida amekuwa jana lakini mimi sikuwa hapa mimi nakuwa kwa shoko lakini nasema pole sana nonya nabo igo ikyoterie gekore getangania senkeyo ikiagera obwamate yabo babere mbwana koba buya eyenteke mo muroyo noyo manembanya kuigwana kero kende baretire shida saigeri na ria saiga barengi bakarete shida bagafurugana boka oyo monne ka gusoka sa gusoka gochi ogochikuirana nyomba sino yayire akasambesa yeri kararanze abidi muroyo akanda sachiete akaberera agotebanga esababu ekogera yo spia korekanete mosusano nororo gati yane ndugu yaye ebintu mbire byagona kubona munebike bike ibono tutamanya ngambiribi abo abanyeno muchi babone to koreke koerese nigo bamomochirio mugambi bwensemeyo ase ogotasiria amarwegento bakagerete koirera obokong'ubwo nje ndongumeti ekene sana yakorekire yesinto gukana ngikerete ngimugambi akorete na marwaya kasirite binyoro bya spinto ikuruge changate yo kenyoro kende gyonse urabwati kurwa baka wapi changate yo haya nyasore ndo ikurukuye nyasore nkeye binte bye bisirete omo muregera cyo gwito umwana oyo minto egarwete kurwa nese gikurwe nyomberi amaru akamenya gocha kenya abana aba haya ekera harwa nese giri kurwa samaru getari ente abangete ese giri yarwa kurwa maru alime ekenyoreke kiabigege no kerigereri basubati abange sana bachire sengejo yamaru ni gabana kenyero baboliria serikali goswana nenganeyo ekiagera nigo bamenyerete obwo bakubwatekana noko gosereri gwa bakanyora kurwase omomuroyo nchese imeane serikali yale kubeke genteke soka boko kwabo sengenje bitisho omomuroyo yabwate ne binene ande bakabyachangeire noni ntujijirani twabere no bwo basengenjo na negasi gokorekana taringani na ntuntu bwato morembe na ntwe tomenyerete obwo bamuna igoro bantuntura irie emechi bantu niji sana imetomenyete gwetere bikoro wingamnebi ande bono gwetera abo ande stiri go bitisho binde mbiro gwetera egekoro mineke ekebono gekorekanete ekebono ande baotanga mbara akora ngweranira bali jijirani bono togusinyunga ekere bakoirana nga yoko nyole serikali iye gotoka boigo nigo bemurunganeirie ase omugambi onde bwensi ochakera ase abatureti bataraikensemeyo kurwa egekorekyo gekorekana egente giakorekanete kurugoro saa 5 mugambi itaratacha naende none kenyoreke nturarona na batureti gocha bono ntuma etinga bobise bore within enyo muchio ne kenyoro Reporter ya Ndisi TV korwa ase kenyoro kya Nyabuogi meye wodi ya Kegogi rietariane na Apollinaris Akama.